إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى أرواح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أحمد الذي علمنا وحبيبنا وعلمنا وشيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kita baca mulai وقدم الأخص في اتصال. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدم الأخص في اتصال، وقدما ما شئت في انفصال، وباتحاد الرتبة الزم فصلا، وقبل يا النفس مع الفعل التزم نون وقاية، وليس قد نظم وليتني فشا لندر ومع لعل كس وكن مخيرا في البقية واضطرارا خففا من عن دوما قد سلفا. قدن وقدن الحذف أيضا قد يبي اسم يعين المسمى مطلقا علمه كجعفر وخرنيق وقرن عدنان ولاحق وشدقم وهيلة ووشك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. Ya, baca. بسم الله الرحمن الرحيم. Isi. وليتني فشا. Dan lafaz ليتني فشا tersiar ia. وليت ندر. Dan lafaz ليت jarang. ومع لعل, dan beserta لعل اعكس, kiaslah olehmu. وكن مخيرا في البقية, dan jadilah engkau orang yang memilih pada sisanya. واضطرارا خففا. Ulangi, Bang, mulai وليتني tadi ulang. وليتني فشا, dan lafaz ليتني tersiar ia. وليت. فشا itu jar kita banyak dipakai. Wantar atau banyak dipakai. Jadi mun ليتني itu banyak dipakai. Terus? وليت ندر, dan ليت jarang. Terbanyak ليتني daripada ليت. Terus? ومع لعل اعكس, dan beserta لعل kebalikannya. Nah, kayak ini catat, kebalikan daripada ليت. Jadi kamu catat, لعلي itu banyak dipakai. Adapun bertambah nunul wiqayah, لعلني, kayak ini, لعلي banyak dipakai. Bilanya لعلني sedikit dipakai, palingannya, palingannya. Jadi model nang kayak ini nah. فشا tadi jar kita wantar. Nah, ada jua ندر. ندر tadi napa? Jarang kah? Nah, jadi amun masalah ليت itu ليتني nang banyak. Nah, ليتني. Nah, ada nunul wiqayah. Adapun ليت itu jarang. ليت kadada nun wiqayah, jarang. Tapi permasalahan لعل itu لعل، لعلي. Nah, ini nang banyak palingannya, اعكس، اعكس jar, اعكس tu ya paling olehmu. Nah, adapun لعلني, nah itu jarang. Nah, modelnya nang kayak ini. Nah, itu. Terus, jadi terbanyak لعلي lah, لعلي، لعلي, kada nang لعلني, kada. Terus. Wa kun mukhayyaran fil baqiyati, dan jadilah engkau orang yang memilih pada sisanya. Wattiraran khaffafa minni wa anni, maringankan akan lafaz minni dan anni karena darurat. Ba'du man qad salafa, oleh sebagian orang yang terdahulu. Man tu ulama. Maringankan, khaffafa, maringankan akan kalimah minni. Nah, minni itu bitasydid ngarannya. Kita pahami dulu syairnya lah. Jadi minni atau anni, nah, ini adalah bitasydid, dengan tasydid. Tapi bila ditakhfif kaya apa? Mini lawan ani. Kada bayaan, kada baya. Ya, ini ngarannya bitakhfif ngarannya, bitakhfif ngarannya. Ya, nang dalam kitab tadi khaffafa, maringankan oleh sebahagian ulama akan kalimah minni, seharusnya minni, tapi ada nang maringanakan mini. Nah, itu. Seharusnya anni, anni. Ada maringanakan ani. Nah, itu. Terus. Dzakara fi hadzainil baitaini, musannif menyebut pada dua bait ini hukma nunil wiqayati ma'al hurufi, akan hukum nun wiqayah beserta huruf. Fadzakara laita, maka musannif menyebut laita, wa anna nunal wiqayati, dan bahwasanya nun wiqayah, la tuhzafu minha, tidak dibuang darinya laita, illa nuduran, melainkan jarang. Kaqaulihi, seperti perkataannya, kamunyati Jabirin, seperti harapannya Jabir. Idz qala, ketika berkata ia, laiti, seandainya aku. Garis, laiti itu garis. Nah, itu darurat ngarannya, jarang bilanya dibaca laiti, kebanyakan tuh laitani. Ada nun wiqayahnya amun masalah laita tuh. Terus. Laiti, seandainya aku. Mudah-mudahan aku. Mudah-mudahan aku, usadifuhu, bisa bertemu akan dia. Wa utslifu julla mali, dan aku menjadikan hilang sebagian besar hartaku. Wal kasiru fi lisanil Arabi, dan kebanyakan pada lisannya orang Arab, subutuha, adalah tetapnya nun. Wa bihi waradal Qur'anu, dan dengannya. Subutuha, tetap nun pada kalimah laita. Nah, tetap nun pada kalimah laita. Terus. Waradal Qur'anu, dan telah datang Quran. Qala Allahu ta'ala, ya laitani kuntu ma'ahum. Wa amma la'alla, dan adapun la'alla, fadzakara, menyebutkan musannif, annaha, sesungguhnya la'alla, bi'aksi laita, dengan kebalikannya laita. Fasahihu, maka kaul yang sahih, tajriduha, bebasnya la'alla, minan nuni. Kosong, kosongnya. Kosongnya la'alla minan nuni, dari nun. Kaqaulihi ta'ala, seperti firman-Nya Allah Ta'ala, hikayatan, akan sebuah cerita, an Fir'aun, dari Fir'aun. La'alli ablughul asbaba. Wa yaqillu subutun nuni, dan sedikit oleh tetapnya nun. Kaqauli syair, seperti perkataan syair. Faqultu a'iranil qaduma la'allani akhadtu biha qabran li abyada majid. A'irani, menjadi, pinjamkanlah oleh kalian akanku, al-qaduma, akan kapak, la'allani, supaya aku, akhuttu biha, bisa memenuhi dengannya kapak, qabran, sarung, li abyada majid, untuk pedang. Akhut, akhuttu itu menggaris, khattan menggaris, dengannya kapak akan kumpang. Qabran itu bukan kuburan, tapi kumpang, kumpang parang. Kenapa jadi kumpang parang disambat kubur? Seolah-olahnya kan kita memasukkan parang ke dalam kumpang tadi, model kayak memasukkan ke kubur kaytu tah. Li abyadi majidi, supaya mengkilat oleh pedang, supaya mengkilat oleh pedang. Terus, nah, nang kita sah itu la'allani itu nah jarang, jarang. Wa yaqillu, sedikit. Tuh ada di papan tulis itu nah, nadar, nadar tu la'allani. Terus. Summa zakara, kemudian musannif menyebutkan, annaka, bahwasanya engkau, bil khiyari fil baqiyati, dengan memilih pada lafaz sisanya, ai fi baqi akhawati la'alla, laita wa la'alla, yakni pada sisa saudara laita dan la'alla. Hiya, yaitu inna wa anna wa ka'anna walakinna. Fataqulu, maka engkau kata, inni wa innani wa anna wa annani wa ka'anna wa ka'annani walakinni walakinnani. Summa zakara anna min wa an. Kemudian menyebutkan musannif bahwasanya min dan an, talzamuhuma, melazimi keduanya, nunul wiqayah, oleh nun wiqayah. Fataqulu, maka engkau kata, minni wa anni bitasydidi, dengan tasydid. Wa minhum, dan di antara mereka, min yahzifun nun, Man. Dari man yahzifun nuni, orang yang membuang nun wiqayah. Fayaqulu, maka ia kata, mini wa ani bitakhfifi, dengan tanpa tasydid. Wa huwa syazun, dan itu menyalahi aturan. Qala syair, berkata tukang syair, ayyuhas sa'il, wahai orang-orang yang bertanya, anhum, dari mereka, wa anni, dan dariku. Wa ani, wa anni, dan dariku. Garisi di situ, itu nang kita sahid. Terus. Lastu min Qaisa, aku bukan dari Qais, wala Qaisu minni, dan Qais pun bukan dariku. Jadi kayak ini kesimpulannya, nah. Ya Mutakallim judulnya. Yaul Mutakallim. Ma'al ismi. Nah, ya mutakallim beserta isim. Kayak apa nih? Ini adamu nunil wiqayah. Kadeda nun wiqayah. Jadi bilanya lawan isim itu kadeda nunul wiqayah. Contoh misalnya gulami semalam lah. Gulami. Nah, itu kadeda nun wiqayahnya di sini. Tapi bilanya ma'al fi'li beserta fi'il, nah itu pulang wujubu nunil wiqayah. Wajib ada nun wiqayah. Contoh akramani. Nah, ini ada nun wiqayah ngarannya. Ada nunnya tuh lihat. Ini ya mutakallim, ini nun wiqayah ngarannya. Nah, kemudian ulang ketika ma'al harfi, nah ini kesimpulannya. Beserta huruf kayak apa? Ya mutakallim beserta huruf. Bilanya beserta huruf ini kita panahakan dua. Nah, kita panahkan dua. Nomor satu ada ngarannya huruf jar. Huruf jar. Nya dua buting huruf aja nang dimasuki ya mutakallim tu huruf, nang dimasuki ya mutakallim tu dua aja, huruf jar lawan inna wa akhawatuha. Inna wa akhawatuha. Nah, dua buting tu aja. Jadi huruf jar ini kita panahkan dua pulang. Ini kesimpulannya sudah. Kita panahkan dua. Ada nang apa ngarannya? Ada nang apa yo leh, pakai nunul wiqayah. Napa nang pakai nunul wiqayah? Dua, yaitu minni lawan anni atau min lawan an. Nah, itu aja nang pakai nunul wiqayah. Panah kedua kada pakai nunul wiqayah. Huruf jar nang kada pakai nunul wiqayah ini jar kita sisanya selain nang ini, selain nang dua buting ini nih. Contoh misalnya li, fi, apalagi ilai, ilayya kah? Ilayya. Nah, itu kadada nun-nunnya seberataan. Ya mutakallim aja. Cukup pakai ya mutakallim aja. Kada usah ada nunul wiqayah. Adapun inna wa akhawatuha ini kita panahkan tiga. Kayak apa panah tiga? Nomor satu pakai. pakai nun, nunul wiqayah, yaitu kalimah laita. Laita kita masukakan ya mutakallim menjadi laitani. Nang kedua, kada pakai, kada pakai. Ya tadi la'alla kah? La'alla, maka kita masuki ya mutakallim menjadi la'alli. Nah, nang ketiga sisanya apa? Kalimah inna, anna, apa lagi yo? An, wahiya inna wa anna, wa ka'anna. Apa lagi? Hah? Walakinna. Tuh, dua, tiga, empat, lima, enam, pas lah. Inna wa anna wa ka'anna walakinna. Nah, ini terserah. Anu, kayak ini. Terserah. Terserah. Iya, nang dalam kitabnya tadi, wa kun mukhayyaran, jar ada tuh di kitabnya tadi, wa kun mukhayyaran. Ikam tuh terserah pilih aja. Amun permasalahannya inna, anna, lakinna, lawan ka'anna. Nah, tuh terserah aja. Handak dibaca inni, handak dibaca innani. Nah, itu terserah. Bilanya inni kan kadada nunul wiqayahnya. Bilanya innani, nah itu ada nunul wiqayahnya. Gitu. Terus. Wa fi ladunni laduni qalla, dan pada lapas ladunni sedikit yang membaca laduni. Wa fi qadni wa qatni, dan pada lapas qadni dan qatni, al hazfu aidon qad yafi, membuang juga terkadang dianggap cukup. Asyara bihaza, mengisyaratkan dengan bait ini, ila anal fasiha, kepada bahwasanya yang fasih, fi ladunni, pada lapas laduni, isbatun nuni, ditetapkan nun. Kaqaulihi ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, qad balagat. Nah, kayak pulang. Tadi ada kala anu, mun kitabku halaman 67 tadi lah. Ada kala nang tentang inni, innani, coba ikam cari di situ. Inni, innani. Nah, di sini ku jelasakan dulu. Jadi boleh dua tuh di papan tulis tuh. Terserah. Yalah, terserah, atau dalam bahasanya kun mukhayyara, wa kun mukhayyara. Terserah. Jadi kayak ini. Bilanya ikam baca inni, berarti ini kadeda nun wiqayah. Kadeda nun wiqayah, ini nun asli. Nah, kenapa? Karena kisahnya di dalam kitab tuh li apa yo? Li karohati jar. Li karohati tawalil amsal. Tawalil, alasannya tah, tawalil amsal. Nah, anu tawali itu karena benci tatatai nang sama. Nya urang Arab tuh kayak itu. Bilanya kebanyakan nang bebarisnya kada hakon. Makanya kan coba lihati. Fa'alat, pasti huruf nang keempatnya tuh anu kadanya kada mau tatatai nang sampai empat huruf bebaris, kada mau. Contoh misalnya fa'altu, ada aja nang sukun. Nah, fa'alat tu dua tiga sukun, tu dua sukun. Nya kada mau nang tatatai nang sampai empat huruf bebaris, kada mau. Urang Arab tuh kada mau nang kayak itu. Anu pang jar, fa'alata. Nah, bebaris jar. Nah, ini sudah kupadahakan jua. Ini ta'nya ini sebenarnya ta napa? Ta'ut ta'nis sakinah. Kenapa jadi ta'ut ta'nis sakinah? Karena kenapa jadi bebaris? Karena meimbangi si alif ini. Nah, padahal sebenarnya hakikatnya ta'nya itu napa? Sukun sebenarnya. Makanya kan kita mun belajar ta'ut ta'nis sakinah tuh dua buting alamat ya kalau lah. Dua buting fi'il. PL nomor 4 lawan nomor 5 tuh ta'ut ta'nis sakinah. Jadi fa'alata itu ta'ut ta'nis sakinah. Kita berpendapat fa'alata itu ta'ut ta'nis sakinah. Nah, itu. Nah, berhubung ta'ut ta'nis sakinah berarti ini asalnya bebaris kah sukun kah? Sukun. Tapi kenapa jadi bebaris? Karena ada alif meimbangi alif nini nah, jakanya sukun kaya apa cara membaca alif? Justru itu nih dibarisi, ini dibarisi ngarannya, bukan berbaris, dibarisi. Nah, itu tak. Tapi bilanya ikam baca innani bisa jua. Bilanya dibaca innani, innani berarti pakai nunul wiqayah. Pakai nunul wiqayah. Kenapa jadi pakai nunul wiqayah? Li syabahil harfi jar. Li syabahil harfi. Karena menyerupai huruf. Eh, salah. Li syabahil fi'li, karena menyerupai PL. Nah, coba lihat PL, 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 PL. Nih, nih, nih. Mana tadi? Na, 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 ma'al fi'li. Bilanya beserta PL wajib ada nun wiqayah. Innani, inna itu menyerupai PL, maka ada jua toh nun wiqayah. Jadi alasannya kenapa dibaca inni, inni kadada nun wiqayah? Karena urang Arab nya kada katuju betatai terbanyak huruf nang bebaris. Kenapa jadi innani ada nun wiqayah? Karena menyerupai apa? Menyerupai apa tadi? PL. PL harus ada nun wiqayah karena inya menyerupai PL, maka inya pun ada nun wiqayah jua ngarannya. Nah, itu terus. Kaqaulihi ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, qad balagat min ladunni uzra, wa yaqillu, dan sedikit. Qad balagta. Qad balagta. Kaqaulihi ta'ala, qad balagta min ladunni uzra, wa yaqillu, dan sedikit, hazfuha, membuang tasydid. Ka qiraati man qara'a, seperti bacaan orang yang membaca min laduni bitakhfifi, dengan tanpa tasydid. Wal kasiru, dan kebanyakannya, fi qad wa qad, pada qad dan qad. Anunya nang membaca, mun kita belajar qiraat lah, nang membaca min laduni, min laduni. Nah, itu ngarannya qiraat Nafi' ngarannya. Jadi ada qiraat Nafi'. Terus. Wal kasir. Wal kasiru fi qad wa qad, dan kebanyakan pada lapas qad dan qad, subutun nun, tetap nun. Nahu, contohnya, qadni wa qatni. Wa yaqillu, dan sedikit, al hazfu, membuang. Nahu, contohnya, qidi wa qiti, ai hasbi, yakni makna hasbi. Wa qad ijtama'a, dan sungguh telah terhimpun, al hazfu, membuang, wal isbat, dan menetapkan, fi qaulihi, pada perkataannya, qadaniya min nasril Khubaibaini, aku benar-benar kapok daripada menolong dua Khabib. Qadi, cukup bagiku. Anu, Hubabaini itu dua dabitannya. Anu, Hubabaini itu dua. Pertama Abdullah bin Zubair, ikam catatnya kan dua tuh, Khubabain. Daripada pertolongan Khubabain. Nomor satu Abdullah bin Zubair, sapare. Nah, kemudian yang kedua adalah Mus'ab bin Zubair. Jadi Abdullah bin Zubair lawan Mus'ab, Mus'ab, mim sod ain ba berait, mim sod ain ba, Mus'ab bin Zubair, dua. Terus. Qadi, cukup bagiku, laisal imamu bisyahih. Jadi qadi itu ikam catat kayak ini. Qadi itu taukid lafzi kepada qadni. Jadi bisa dibaca qadni, ada nun wiqayahnya, bisa dibaca qadi. Nah, itu kadada nun wiqayah. Atau catat gak pulang. Qadni ada nunul wiqayah, qadi kadada nunul wiqayah. Terus. Cukup bagiku, laisal imamu, pemimpin itu bukan, bisyahihi, orang yang kikir, al-mulhidi, yang lupa jasa orang lain. Nah, itu nggak jadi ngaran pemimpin tuh pemurah. Ikam selama pemalar kada mungkin jadi pemimpin, karena pemimpin tuh rela inya mengeluarkan duitnya gasan orang lain. Ikam mun pemalar ada harapan. Jadi sifat-sifat pemimpin nomor satu pemurah. Nomor dua disiplin. Nah, itu tah. Jadi sifat pemimpin itu disiplin. Selama ikam kada disiplin, ikam jadi santri kada disiplin, itu kada mau jadi pemimpin. Bilanya handak jadi pemimpin itu disiplin. Karena kita maajari anak orang tuh harus disiplin, jam sekian harus turun, jam sekian harus tuntung, tuntung Muhammadun langsung belajaran. Itu disiplin ngarannya, mun ikam kada disiplin kada mau jadi pemimpin. Nah, tinggal situ kan. Aja lah pas babnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.